Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no peb tab tom tuaj mus rau sab Noom Taaj los yog kev mus Mees Khun na, mus tom Phu Khun. Qhov no peb yuav tuaj coj nej sawv daws peb mus yos hav zoov saib xws li tua nas tua noog los yog tias cuab ntxiab tej. Qhov no peb tuaj txog ib tog kev sawv daws tshaib plab, tag kis no peb sawv ntxov tuaj, peb twb tsis tau noj tshais li na. Lub tsheb no yog peb caij lub tsheb no tuaj, peb muaj tsib leeg na. Peb yuav coj nej sawv daws mus saib txog yos hav zoov, tam sim no tab tom tseem los rau mov noj. Sawv daws tab tom tseem los rau mov na qhov no. Kuj muaj xws li peb ob peb leeg thiab. No peb sawv daws yuav mus yos hav zoov coj nej mus saib xws li tua nas tua noog cuab ntxiab xws li muaj dab tsi peb yuav tsom tag nrho qhia rau nej sawv daws paub, qhia rau nej sawv daws saib. Qhov no peb tuaj txog ntawm ib tog kev peb yuav tuaj noj mov rau qhov no tso, rau qhov peb tuaj ntxov ces peb ho tau npaj me ntsis tshais tuaj no tom ib tog kev no thiaj qab thiab peb tib co kwv tij tuaj ces xav kom sawv daws tuaj mus noj ib pluag mov ua ke tom tej ntug kev zoo li no. Noj mov. Peb cov mov cov zaub zoo li no lawm. Ob pob npam nplaum thiab ib co nqaij nyuj, ib co nceb. Ntxim qab kawg kiag, tsoom saib sawv daws ntshe lawv noj no xwb kuv twb los qaub ncaug na. Pliag no mus cas kuv mam rov qab tso rau peb saib thiab. Ua ntej thaum yuav mus txog tim zos los yog mus rau qhov twg ces kuv mam rov qab tso rau peb saib tias lawv lub zos yog qhov twg. Noj mov lawm. Li ntawd thiab pais pliag muaj li cas kuv mam rov qab tso peb saib. Pliag pais txog zej zog li cas kuv mam rov qab tso peb saib dua na. No peb tab tom tseem npaj cov khaub ncaws, npaj khoom yuav rov mus yos na, npaj phom tej tib si, yuav mus zov tua nas tua noog. Qhov no peb cov teeb xaj, xaj cov teeb tib si yuav npaj mus tam sim no sawv daws qw ntsuag qees. Peb cov hnab yog cov no, tab tom tseem npaj cov hnab no peb yuav mus yos hav zoov ua si, mus plob ua si. Kuv mas lam sawv tso nej saib no xwb kuv tib hnab thiab na. Tab tom tseem npaj mov noj, npaj ntim mov tej. Tseem npaj mov na. Nyob rau tom lawv lub zos lawv kuj sawv daws ua laib nplej ntau tag zog li. Nqa ub nqa no npaj ub npaj no peb yuav npaj mus na, tsoom phooj ywg saib sawv daws. Sawv daws mas sib ceg ntsuag qees xwb. Yog hav zoov na. Luag tej hais tias Phu Fab Noom Phim no. Peb mus yos Phu Fab Noom Phim, koj tso tau kuv qhwv no kom tso tau. Kuv yooj yim. Neb nce hlo ntawd pem xwb mas koj ntshai luaj na. Los muab qhwv, muab kaus mom yog. Muab yog tus tswv hauv zos na. Nws zoo li phom kej xwb, yog nws phom kej xwb thiab. Koj hnav koj ho. Nej tsis muab ib lub hnab rau nws tso es tej mov no nej noj, tsawg hnab los sau rau nej es rau rog na. Rog wb ob tug no ces rog wb mus li no xwb. Wb tus rog no ces sawv daws npaj zaum yuav npaj tawm mus lawm. Tam sim no puas muaj hnab, yog tias muaj hnab no ces kuv ev los laib mas. No peb sawv daws tab tom npaj tau tag nrho cov khoom tab tom npaj tawm tuaj mus ntag na. Yog no mas npau zoo tshaj plaws li, ntshai tshav kub heev vim rau qhov tias yog ib tug neeg dawb heev. Ntshai tshav kub peb tab tom mus qhov no pem na. Nyob rau sab teb chaws no sawv daws kuj tseem muaj vaj tsev tsev nqeeb zoo nkaus li peb Hmoob tiag tiag. Peb sawv daws npaj tau ub no tiav tag nrho ntag, peb tab tom npaj mus tam sim no. Pais lawm ib tsoom saib sawv daws, mus yog muaj li cas li mam rov qab tsom peb sawv daws tau saib dua. No peb yuav mus yos hav zoov cuab nas cuab ntxiab. Pais lawm, cov no ces cuag yuav mus dab tsi li ntag na. Nyob rau ntawm ntug kev yas kiag xwb, nyob rau sab tom no. Tshab kub li thiab, lawv hais tias deb kawg kiag no thiab. Lawv tsawv mus pes tsawg xuab moos thiaj txog, tiam sis lawv tias ib tav su kev thiab na. Qhov no yeej yog mus deb tshaj plaws thiab. Nce qhov no lawm puag saud, qhov no txoj qub qab kev mus rau sab Xias Khuam. Peb tab tom tuaj yuav los txog ntawm Phu Khun na. Nce yuav los nto rau saum qaum zos, tej lub tsev nqeeb no nyob tau kho siab tiag tiag lawm. Nyob kiag rau saum qaum zos no, tig rov qab ntsia mus rau hauv lawv lub zos. Sawv daws kuj yog tias nyob coob leej coob yim li thiab na. Lawv lub zos nyob rau sab no, kho siab tas tas li. Sab kawg li. Nce ntau kom ntau lub roob kawg nkaus saud sab nraud na. Peb yuav ua cas thiab? Qhov ntawm no na, peb yuav tuaj mus hla tus dej nyob ntawm lawv ntug zos kiag. Peb sawv daws yuav pais yos hav zoov tua nas tua noog, es mus cuab nas cuab noog ib rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib thiab. Ib tsoom kwv tsoom tij nej uas sawv peb sawv daws sib ntsib hauv YouTube los yog hauv Facebook nej sawv daws tau saib. Sawv daws peb kuj yog muaj xya leej. Peb yuav nce qhov no lawm tid mus tim yawg es ib lub hnab tid mus rau tim tsob ntoo loj tim no. Qhov no peb nyuam qhuav ntxeev kiag nraum lawv lub zos los me ntsis rau sab nraum no xwb na, li ntawm ib laj kev xwb. Qhov no saud mas tsawv nce toj thiab deb heev ib tsoom saib sawv daws na. Qhov no saud mas kuv nej tias kam tiag tiag. Nyuam qhuav tuaj txog qhov no xwb sawv daws tus twg tus twb nkees nkees twb ntxuav muag zom zaws na. Muaj li cas kuv mam rov qab tsom rau peb sawv daws tau saib dua. Kuv mas twb tam sim no fws si lawm li lawm. Sawv daws tseem los mus kho hnab kom zoo zoo mam li mus, vim rau qhov tias tshav kub thiab sov heev lawm ces nce nce toj li mus nyuab nyuab li na. Tsoom saib sawv daws na, tus dej no lawv kuj hais tias muaj ntses kawg kiag no thiab tiam sis kuj tsis tau paub hais tias yus tsis tau tuaj noj kiag seb nws ho puas muaj npaum cas lawm, vim rau qhov tias nyob ze zos heev lawm tej zaum ntshe nws yuav tsis tshua muaj pes tsawg na. Tus dej no kuj yog ib tug dej tab tom zoo muaj ntses. Lub sij hawm no, lub caij ntuj qhua no ces dej kuj me lawm tiam sis yog lub caij ntuj nag no ces dej loj heev thiab na. Nws kuj tsis yog ib tug dej ntws loj loj pes tsawg. Huaib tsi? Las Nguais los? Huaib Las Nguais. Tus dej Huaib Las Nguais. Dej no lawv npe txawv tiag tiag na. Qhov no, tus dej no nqis rau puag nrad ces rov qab mus tshwm rau puag sab nraud lawm, kuj yog tsis mus rau nraum lawv zos vim rau qhov tias lawv zos nyob rau pem roob lawm, ces ntxeev lawm. Sawv daws nce qhov no lawm puag saud na. Ib tsoom saib sawv daws ib pliag mus li cas muaj li cas kuv mam rov qab tsom peb saib dua. Ob yawg no tuaj sab tiag tiag lawm, peb ces tuaj zaum qhov no tos ob yawg, ob yawg tuaj tsis tau li lawm. Fws ntws si xwb. Sab tiag tiag. Saib yawg cov fws tsaus zog xwb. Yawg no, mas yawg no tsis tshua sab pes tsawg. Ces yawg tuaj zaum teb cov ntsej muag daj li. Yawg pem no mas sab tshaj plaws yawg no. Teb cov ntsej muag daj li xwb. Tsoom saib sawv daws, peb txoj kev mus yos hav zoov mas tsis yog yooj yim kiag na. Ua ntej yuav tau ib qho dab tsi Sab tiag tiag, tuaj zaum thiab cov ntsej muag mas zoo li ntsej muag haus yeeb tag nrho li xwb na. Tiam sis qhov no mas tsis yog na, nce toj, nce lub roob no yog siab 2 kilomev na. Tam sim no peb tuaj nyuam qhuav nce kiag nram tus dej, kuv tsom nej saib me los pem toj, ntshe 100 mev xwb, twb tuaj zaum qhov no thiab. Xyov yog cas thaum twg thiaj mus txog saud. Lawv hais rau peb tias peb mas kam tiag tsaus ntuj peb thiaj txog chaw pw lawm, mas tsis paub li ib pliag muaj li cas kuv mam rov qab tsom peb sawv daws rau saib tias peb mus ne ho zoo li cas rau li cas, ho deb npaum li cas tiag. Tsis yooj yim kiag na. Li ntawd ib pliag muaj li cas kuv mam rov qab tsom peb sawv daws tau saib dua, ib tsoom saib sawv daws tag nrho nej nyob rau hauv YouTube los yog hauv Facebook tag nrho na. Qhov ntawm no peb twb tom nce luag nto plaws roob na. Qhov kaj kaj pem no nto kiag roob pem no thiab los yog sab tiag tiag ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog no ces poob qab tshaj plaws. No nyob puag nram qab xwb no poob qab. Kuv ces kuv tau thib ib tiam sis kuv los thaij xwb. Sab tiag tiag lawm, tsis yooj yim na lawv na. Fws ces ntws si xwb lawm. Pais pais. Pais lawm, sab tiag tiag lawm. Pais. Nyob tsis npaum cas thiab, tsuas tshaj kuv no me ntsis xwb. Pais lawm, pais ib pliag no seb peb mus so li cas peb qhov chaw so chaw pw yuav ua tsev li cas, mam li tsom rau peb sawv daws rov qab tau saib. Sab tiag tiag na. Tam sim no nce twb nto roob, qhov no ces kev tav zog ces muaj los ces sab tsis tshua cuag li qhov pas tas tuaj hauv tuaj lawm. Yog nws ho nyob rau hav zoov ces nws ho tsis tshav kub na. Ok, li ntawd ib pliag muaj cas mam tsom peb saib dua lawm. No li ces tua nas los tsis laib nas, tua noog tsis laib noog li ces nag hmo peb tuaj txog tsaus ntuj los yeej tsis laib tsis noj, noj pob tsawb thiab, tag kis no los noj pob tsawb xwb. Tom ntais pob tsawb rau hauv xwb. Npaj no peb tuaj mas xois tiag tiag lawm. Tsis laib dab tsi noj li, laib pob tsawb noj npaj no na. Sab kuv heev thiab lawm. Qhov no peb tuaj txog kiag rau pog saum dawm kiag na, ntsia ntsoov rau pog lawv cov zos, cov zos tsis pom lawm, ntoo nti tas lawm. Sim deb tiag tiag. Peb tsis tau noj su, noj tshais ces tsuas yog tuaj noj tom ib tog kev xws li qhov kuv coj nej tuaj saib ntawd xwb os. Tam sim no twb yog 2 moos pais 33. Sab tiag tiag. Peb nce hauv tuaj saum no muaj ib xuab moos nkaus. Ib xuab moos peb tuaj thaum 1 moos pais 33 thiab. Yeej saib rawv moos tuaj ntawd na. Tsom rawv nas this zaum kiag ntawd na. Tam sim no ces nyias nco nyias tus hlub ho nyias nco nyias tus ib txwm puag sa so ntawd. Ob cov no tsis xav hais lus li no, kuv thaij no twb tsis xav ntsia kuv li ho. Tib co mas ntsej muag daj li li xwb. Tshaib plab thiab ces siab luv heev os. Siab tsis ntev li na. Ho kuv los hais lus no rau nej saib xwb, dhau plaws qhov no ntshe kuv twb muab cov cem thiab os. Yog, qhov no ntsia ntsoov rau pog hauv cov roob qis qis pog hauv no peb tuaj pog hauv tuaj. Muaj ob yawg tuaj ua ntej tim no, ob yawg no yog ob yawg nyob hauv lub zos no coj peb tuaj. Ob yawg twb pog tid, ob yawg peb taug kev no pog tid na. Ob yawg mus nyob pog tid, tham lus pog tid. Na, li ntawd thiab muaj li cas kuv mam rov qab tsom peb sawv daws saib dua na, ib tsoom saib sawv daws na. Tag kis no, tag kis no tsis muaj dab tsi noj li ces tua nas los tsis laib nas, tua noog tsis laib noog li ces nag hmo peb tuaj txog tsaus ntuj los yeej tsis laib tsis noj, noj pob tsawb thiab, tag kis no los noj pob tsawb xwb. Tom ntais pob tsawb rau hauv xwb. Npaj no peb tuaj mas xois tiag tiag lawm. Tsis laib dab tsi noj li, laib pob tsawb noj npaj no na. Leej rab phom, leej rab phom. Pob tsawb tab tom tsuas ntes yuav pob tsawb rau hauv. Npaj no peb tuaj mas tsis tau noj dab tsi, xa tib co pob tsawb pluas tsis pluas. Nag hmo tsis muaj leej twg noj li, tsuas tshuav ib lauj kaub mov. Peb lauj kaub mov nag hmo tsaus ntuj es nyob pem no noj pheej noj me xwb, peb xya leej lub kaub mov me me no xwb peb twb noj tsis tas. Tag kis no rov qab noj qhov qub mov qub ntawd. Lub tsev mas tsis tiag. Tuaj ko taw tuaj txog ob peb xuab moos no, deb li deb tuaj zoo li no xwb na. Tuaj tiag tiag li. Noog tiag. Es cas koj tsis tua koj rab? Noog dab tsi? Ntawd, tsoom saib sawv daws, npaj no peb tuaj yos hav zoov, tsis laib dab tsi li, laib tib pawg tawv pob tsawb qhov no xwb. Tes qias qias neeg ces tau muab pob tsawb los, kav tsawb los tsoo no txhuam tes tau, thiaj li tes thiaj tsis qias neeg. Ua tshaib plab tiag tiag, noj tib co npaug cuag li dab tsi tuaj dawj no xwb. Tas li ntawd muaj dab tsi mas rov qab tso peb saib lawm, saib peb mus rov qab mus yos cas, yog tsis mus cas mus tsev, peb ho mus qhov no mas rov qab tso peb saib dua. Tsoom saib sawv daws sab tiag tiag lawm. Npaj tua kiag. Poob os, poob los. Tsuag mus khaws, tsuag mus khaws. Tsuag, tsuag, tsuag. Twg? Ub, noog zoo nkauj tiag tiag tus ko yog. Tus no tsis paub tias yog noog dab tsi na, tab sis zoo nkauj kawg li. Tus noog xim liab zoo nkauj na tus no. Tua ncaj kawg kiag, raug qhov twg kiag? Ub, zoo nkauj tiag tiag tus noog liab ploog. Raug qhov no yog los siab ntawd los. Hauv siab zoo tas. Tig los siab ntawd. Qhov no peb tab tom los nyob qhov no tos ces mus yos hav zoov los ib yog no nyob nyob yog no dhia rau pem. Tab tom nyob qhov no. Peb tuaj npaj no tuaj tua noog. Puas laib ne? Puas laib li? Ub, ob tug nyuam noog zoo nkauj kiag kiag yom. Zoo nkauj kuv yug los tsis tua, kuv xaiv tus txiv tua. Tiag tiag. Tseg cov maum, kuv tsis tua cov maum. Koj tua peb tug no es tsawg phom? Peb phom ho. Peb phom. Zoo nkauj kawg na. Tib co noog zoo nkauj xim plaub zoo nkauj na. Tus maum mas zoo nkauj dua no tab sis mas kuv xaiv tus txiv tua xwb. Tseg tus maum. No peb tuaj mus yos hav zoov ces nag hmo peb tuaj pw qhov ntawd muab chaw pw ces hnub no peb rov qab ncig tua na. Peb ncig tua rov qab los mus tsev xwb, vim rau qhov tias tom no ces cov niag hav zoov tom no zoo li tsis tshua muaj noog heev ces. Puas yog? Lub hav loj pem no, kuv mus pem no mas zoo nkaus li ntxim li kuj tseem muaj tej nas ncuav nas txheeb tseem coob kawg os. Ob yog noog quaj quaj los saud lawm. Hnub no peb tuaj, nag hmo peb ces noj pob tsawb xwb na, xws li qhov tag kis no kuv tsom ntawd peb twb tsis laib tsis ua tshais ces peb noj pob tsawb tiam sis peb ho tawm rov qab mus yos no ces tua lawm ob peb tug nyuam noog no thiab. Ib pliag no seb yog laib cas ntxiv no kuv mam rov qab tsom rau peb sawv daws tau saib dua thiab ib tsoom saib sawv daws tag nrho txhua txhua leej txhua tus nyob hauv Facebook los yog hauv YouTube tag nrho na. Yog lub sij hawm no nej tab tom tseem saib kuv daim video no ces los peb sawv daws yos hav zoov ua si lom zem na, ib tsoom saib sawv daws na. Qhov no kuj tsis muaj noog heev heev thiab tiam sis qhov no peb tib co kwv tij tib co phooj ywg peb sawv daws sib coj tuaj mus yos hav zoov ua si ib hnub lom zem na. Zoo siab tshaj plaws li thiab hnub no peb sawv daws tau tuaj mus yos hav zoov ua si ke no kuj laib noog me tus puav no xwb los yeej lom zem kawg nkaus. Ub, ib phom pes thiab lauj. Ib phom pes thiab, nyob ib pliag seb puas hnov nqa los li cas kuv mam rov qab qhia rau peb saib na. Tam sim no ces yog tab tom los cia seb ces yog tua puas laib noog cas na. Peb kuj sawv daws twb rov qab los ob peb leeg rau ntawm chaw no thiab. Tsis laib noog li los? Lawv los peb leeg tsis laib li thiab no. Laib cov ob peb tug puas tag xws li qhov ntawd. Tsis laib los tsis ua cas na. Laib tsawg tus kuj yuav tsawg tus, peb tib co phooj ywg peb tuaj ua ke lom zem thiab peb tuaj laj laj nyob ces sawv daws tuaj lom zem xwb na. Ho kom npav yog laib ntau ntau ces yeej tsis laib li rau qhov tias hav zoov me me xwb ces peb tsuas nqa tej niag phom kej dog dig tuaj tua noog ua si, tua nas, muaj dab tsi kuj tua dab tsi li ntawd xwb. Tab tom muab cov niag noog coj los dob. Muab cov noog coj los dob plaub no, tus no tus puas tas yog wb mus tua na, tus no tus kuv tsom laib rau nej saib ces poob thav qhov ntawd na. Ho tus saum no ces wb ho tsis nco qab thaij rau qhov ntawd, ces thaij tsis laib tus daj daj no thiab ib tug me hauv ko taw no. Tiam sis tus liab liab no ces wb thiaj thaij laib xwb na. Ib pliag no na peb yuav rov qab mus yos dua, peb mus ncig loj leeb ncig tua nas tua noog ua si ib pliag no. Seb peb puas mus noj ntses lawm, yog mus noj ntses no peb mam coj nej sawv daws mus saib. Qhov no kuj muaj nas muaj noog mas tsis paub li na, vim rau qhov tias peb tuaj thawj zaug qhov chaw no xwb thiab. Tiam sis kuj tua laib ib ob tug noog ua kev zoo siab xwb thiab. Muaj li cas los ib pliag no yog peb rov qab mus tua noog li cas kuv mam rov qab tsom rau peb sawv daws saib. Siv xov tooj thaij xwb ces yuav rub tsis laib tus noog kiag tseeb tseeb nws tseem ciaj ciaj saum ntoo rau peb saib na. Tsuas yog tias thaij thaum twb tua tau poob es mam mus khaws mam mus khaws li ntawd xwb na. Los nej sawv daws nrog peb sawv daws saib ua kev lom zem ua ke. Li ntawd ib pliag no yog tias rov qab mus yos qhov twg seb tua puas laib tsiaj li cas thiab mus tua li cas kuv mam rov qab coj peb sawv daws mus saib dua. Qhov no peb sawv daws los mus rov qab los mus yos tua noog rau nram hav nram no na. Kuj yog rov qab nqis los mus rau nram tus dej. Ib pliag no peb yuav mus so nram dej, yuav mus ci noog noj ua si nram dej mam rov qab tsom rau peb sawv daws tau saib. Peb tab tom los mus yos noog raws kev, ces mus ces qhov twg muaj noog ces nkag pem hav zoov pem tua ib pliag mam rov qab mus no na. Yog sawv daws kuj yog tias muaj ob peb leeg kuj lom zem thiab na qhov no. Tsoom saib sawv daws, ib pliag no yog tias peb mus nrad zoo li cas muaj li cas los kuv mam ho rov qab tsom pub rau peb sawv daws tau saib dua. Kuj yog tshav kub kawg tshav ntuj kawg na tej no na. Thaum peb tuaj mas nws yog ib qho nyuaj kawg kiag thiab na. Li ntawd na, ntawm no na yog tab tom pom ib tug noog mas, ob yawg nram no hu mas yawg ceev tas zog vim yog rab phom koob xoos. Yog rab phom koob xoos ces maj ceev tas zog. Nyob puag nram tsob ntoo puag nram ub nram no na, tsob ntoo loj puag nram no. Tsis raug deb heev lawm. Yog kuv xav tias nej txhob qw nqis kiag txiav kev kom tiv tua mas. Yawg mas tua kub siab lug xwb na. Yog rab phom koob xoos, yog cov phom tua plav ntsej thawv na. Rov qab muab coj los tswm tag zog maj maj yuav rov qab coj mus tua. Ces cov no mus ua ntej mus nyob sab tim thaiv kev tua li qhov kuv hais. Tua puag nram tsob ntoo qhuav puag nram no, puag nram tsob ntoo qhuav tsob puag kawg nkaus puag nram no. Ua txiv rov qab quaj quaj los ntawd sav yom. Ces sawv daws nqis qhov no lawm tid, ho ib yawg mus nyob pem no zov na, yawg pem no yawg puas tas tua raug ob tug noog ntawd na, yawg mus nyob pem no zov. Kuj mus zaum pem no ib pliag ces kom cov tid lawv ces los nyob ntawm ob peb tsob ntoo loj no na. Ces qhov no ces kuv coj peb saib li no mus txog tid muaj li cas ces tua noog tsuas li cas kuv mam rov qab tsom peb saib dua na. Ntawm no peb tab tom los txog puag nram tiaj nram no, ob yawg no tab tom pom noog lawm, ob yawg tab tom yuav npaj mus tua. Kuj yog tias saum roob no lawv kuj muaj ib lub zeb ho uas Nyob rau qhov no, lub zej ho no ces cov neeg tuaj mus los ces yeej tuaj mus hov riam rau qhov no. Lub zej ho no mas raws li paub mas lawv hais tias hov riam ntse zaj plaws na. Ces peb tseem los mus hov riam qhov no thiab. Yog no ho pom noog thiab ces ho los mus tua noog thiab los nkaum tshav qhov no thiab. Haib mus ntawd, hauv no nyob puag saum roob kuj tiam sis mus nram no nram hav nram no muaj ib lub me nyuam pas dej. Ib lub me nyuam pas dej mas saum no mas qhuav qhuav thiab toj toj roob, yeej tsis muaj dab tsi li os, tiam sis ho muaj ib lub me nyuam pas dej nyob qhov no. Ces qhov no ces cov noog tej phuaj los ho haus heev qhov no no. Ces cov neeg muaj lub pas dej no thiab ho muaj lub zeb ho no ces cov neeg tab los mus zov hov lub zeb ho no hov riam qhov no. Li ntawd na, peb yuav rov qab nqis mus qhov no puag nram zos na. Mus yog tias muaj noog li cas, tua noog los yog tias peb mus ua si li cas rau li cas kuv mam coj peb sawv daws mus saib thiab. Qhov no kuj yog tias nyob puag saum roob kawg nkaus ntawd na, siab tiag tiag na. Ces yog mas tus twg tus yuav npam tua li xwb. Peb leeg nyias npaj nyias rab tib si, yog ib rab tsis raug li ib rab tua kiag ntawd na. Tua kiag puas raug? Tsis raug thiab. Yog no tua thiab ntag. No rab mas nrov ob teg nkaus. Khuam saud. Nyob qhov twg kom me nyuam yaus co ha. Nyob qhov twg kiag? Khuam qhov twg ces txawb mas. Nyob qhov twg qhia cov yawg hluas ua. Pas xyoob ntau. Nrhiav cov pas xyoob no tshum tsuag tsuag. Ub, yog nram twg? Ub, cas nej ib sij ib phom muaj noog kiag kiag na. Ib tsoom saib sawv daws na, noog mas coob tiag tiag li. Ces cov noog no tib co diab thiab ntxias zoov tej xwb. Ho cov niag noog loj ces tsis tshua muaj lawm vim rau qhov tias hav zoov me me xwb tsis tshua muaj noog loj lawm. Nyob qhov twg tshum mas? Koj tseem pom tus noog li ntag. Tus noog twg? Saum ces kawg nkaus, ces no mus kawg nkaus tod. Ib tug noog khuam saud na, ib tug noog khuam saud peb, ib tug noog khuam saud lawm cia peb mas tshum koj tu siab na yog. Tsawv nkaus ib tug pas xyoob ko laug hle saud. Noog khuam saud. Tshum kiag saum ko co ces poob mas koj yuav noog khav mus koj cas poob kiag koj. Tab tom yuav muab xyoob tshum noog na. No noog khuam puag saum nplooj ntoo ntau ntau li, puag saum ces kawg nkaus puag saum, saum toj. Tus twg los koj ntsuas. Ces neb rab phom. Tab tom tseem muab xyoob mus tshum noog na. Tsis yog ces ko ne. Ces saum toj. Khuam puas khuam? Tus tsis raug aib thooj. Kuv twb pom tus ntxias zoov khuam saud na. Koj neb tsis pom los saum ces kawg nkaus puag saud xwb. Poob lauj. Tod mas muab khawb. Koj pom poob. Ua yus, yog ntawm no tua thiab lauj. Pais khaws noog tom neb kuv pais tso, yog nram no tso. Pais khaws noog tom neb kuv pais tso ntawm no tso. Puas raug? Tsis raug los tsis raug ces kav liam. Li ntawd na, pliag no seb muaj li cas rau mam rov qab tso peb saib dua. Ub, tus tswm phom zaws li, yog no los tseem tswm ho. Yog pem no los tseem tswm tas zog thiab na. Yog pem mus khaws noog thiab no, yog tseem mus saib noog thiab. Poob qhov twg ntshe nrwb tsis pom, fab npaum. Tsis pom kav liam, tsis pom kav liam. Me me quav tsis pom kav liam. Tsis pom ces kav liam, me nyuam noog me thiab kav liam. Poob tias nrhiav tsis pom kav liam. Li ntawd na, pliag muaj li cas kuv mam rov qab tso peb sawv daws tau saib dua na. Kuv twb tsis tau nias lawv koob thaij. Kuv twb nyuam qhuav hais poob puas yog? Poob yog kawg los. Tsov tom no mas maj tua heev. Kuv nyuam qhuav pawj lawm kiag ib ntawd kuv aws ne. Mus khaws los Kab Lis. Kab Lis mas tsuav laib, laib ces tau tua saum tus ces qhuav me. Xuav tiag tiag noog es nyob no tsis pom. Lab twb yuav tua yuav tua lab tsis. Puas pom? Tua teb ib tug. Noog dab tsi tsis paub li. Ces nqa los txog seb yog noog dab tsi. Zoo li yog me nyuam noog me xwb. Tsis pom los yom? Mam fawb tom ko nyob tom ko ntag, poob kiag hauv ko ntag. Poob hauv ko kiag ntag. Cia seb yog los li cas kuv mam rov qab tso dua na. Ces yog los nrhiav nrhiav tsis pom no ces kuv siab tsis kheev ces kuv rov qab los mus nrhiav. Nim no zoo me nyuam ncwb xwb. Ncwb xwb. Laib niag me nyuam noog me tsis tau tuag na, tom qhua tuaj ces yog los nrhiav tsis laib na. Li ntawd na, pliag mus txog tom no kom zoo tsom kuv rov qab tso peb saib.